Ижкарысь шор площадь дано спортсменъёсын ӵош аспоназы бызьылыны мылкыд карисьёсты люказ. Бызьылонъя Россиын нуналэз Ижкарын усьтӥзы кун кивалтон удысын ужасьёс, дано спортсменъёс. Соос пӧлын капчи атлетикая дунне чемпионатын вормись Сергей Широбоков. «Кросс наций» стартэ потон азьын гинэ ВКонтакте вотэс бамысь эшъёсызлэсь тодӥз: сое Европаысь капчи атлетикая ассоциация арлэн ужась кизилиез нимаз шуыса. Сыӵе дан 18 аресъем спортсменэз паймытӥз но, шумпоттӥз но. Али спортъя кизили шутэтске, коньывуонэ ини тренировкаосыз кутскозы, куартолэзе ортчоно дуннеысь кубоклы дасяськоз. «Кросс наций» ужрад пиналъёслэсь спортэ мылкыдзэс бурдъяны кулэ, шуэ. Татын бызьыло ваньзы, хоть спортсменъёс, любительёс, инвалидъёс и даже бодибилдеръёс. То есть ваньзы. Мон туж шумпотӥсько то, что сыӵе соревнованиосты проводить каро. И ведь адямиос учко и шуо: о, бызьыло адямиос, и пиналъёсты но сёто бызьылыны. Ми туж шумпотӥськом та акциын участвовать карыны, и со понна ми туннэ татчы лыктӥм. И ми малпаськом, таӵе пиналъёс, как Широбоковез учкыса, соослэн тоже бызьылэмзы потыны ӧдъялоз, и ми соосты ваньзэ витьком. Кызьы шуо асьсэос спортсменъёс, берло дыре бызьылонъя ӵошатсконъёсы, фестивальёсы пыриськисьёслэн лыдзы йылӥз, уката ик каллен дыртытэк бызьылонын. Кроссэ лыктэмъёс арлыдзыя быръем дистанциосы потӥзы. Сюресъёслэн кузьдалазы одӥг иськемысен 12-озь пусъемын вал. Ижкарын «Кросс наций» ӵошатскон туэ 13-тӥзэ ортчиз. Акция улсын котькуд мылкыд карись вичлы эскериськыны, боулингъя турнире, озьы ик ГТО-лэсь куронъёссэ быдэстыны быгатӥз. Светлана Добрякова, Марина Азябина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.